often becomes a big issue in European companies. So I think we are talking about the same thing, but so you have gone through that experience as well. そうですね、やっぱこの本社の考えてること、まあ今の例で言うとその、ね、いいものを作ってちゃんとアフターサービスもしっかりすれば売れるはずだと、こういうことですよね。だけどもまあそれはマーケットによって違ってくると。でまあ私がいた世界は金融なんですけども、まあ、やはり、このぐらいの会社でこの、まあ、会社の資金調達ですね、例えばじゃあヨーロッパユーロ市場で、債券を発行するといった時に、やはりこの会社なんだから、この会社のレピュテーションなんだからこのぐらいのプライスで発行できるはずだと、こういうのがあるわけですけども、ヨーロッパの人にとってはそれって何の会社っていうことがあるわけですよね。その辺がだからやっぱマーケット、現場のマーケットを、まあ、イギリス人から見ると分かってないと。こんなまあね、日本ではいい会社で評判が高いかもしれないけどヨーロッパじゃ全然知られてないんだからこのぐらいのプライスでないと売れないと、こういうそういうギャップってのは常に出てきますね。Okay, slightly changing the subject back to culture again. That an eminent anthropologist named Edward Hall made a definition. His definition of culture is communication. So what I'd like to do now is to shed light on that subject, on communication. This when I talk about communication, my impression is that the Japanese tend to think that as long as the person has a high skill of speaking a foreign language, then you can communicate well with other people from other countries. However, I think that is the initial, how should I say, challenge that most people face, because I believe that learning a language is only a starting point. The true goal is to actually communicate thoroughly. To communicate thoroughly is to make sure that the other person really understands what you're trying to say. So in other words, that communication is not just language, but to understand the intercultural aspects. And when you talk about certain things, how you deliver your message is also very important. Therefore, like we are doing right now, are we looking eye to eye? Are we expressing our feelings appropriately? These sort of things are considered as very important when you really want to communicate in a global environment. I'm sure you have faced similar situations in the past. Can you come with any examples of? そうですね、いくつかありますけども、まあ、一つですね、まあ、今の最初の点でお話ししたいのはその、まあ、まあ、私がいたところはイギリスの、現地法人でイギリス人が社長でした。でそうすると日本から、まあ、駐在が何人か来てるんですけども、ある駐在が帰ると。でその時にじゃあ購入を誰にしようかといった時にどういう人が欲しいかという、まあ、ことを、まあ、そのイギリスの社長に聞いたらですね、いや英語力はいいからコミュニケーション力のあるやつを送ってくれと、いうわけですね。でそこでいや私は聞いたのはでも英語力っていうのは当然必要でしょと、ね言ったところですね、彼は、まあ、最低限だけまあ、本当に何もできなきゃあれだけども最低限の、意思疎通ができればいいと。でその英語力っていうのは、まあ、そういうコミュニケーション力がある人間だったら絶対ここに来ればついてくるからと。でそれよりもっと重要なのはコミュニケーション力だというわけですね。じゃあ僕はそのイギリス人の社長に聞いたら、じゃああなたにとってコミュニケーション力は何ですかというふうに聞いたら、
やっぱりその自分の意見をちゃんと言ってくれる人だと。で要は日本人によくあるのは自分の言ってることに対して「イエスイエスイエス」と、アグリーする人が多いと。でアグリーしなくていいんだと。でじゃあアクノレッジすればいいんだと。要は自分がこういう意見を持っているということをまず認識してくる、理解してくれる。でアクノレッジした上で今度は意見をちゃんと言ってほしいと。でそういう対話というんですかね、そういうのができる日本人を送ってくれと。でそれは語学力じゃなくてその人の持つそういうコミュニケーション力だと思うというふうに彼は言ったんですね。だそこのところはやっぱすごく大切なポイントだというふうに私は思いましたね。So in short, your manager was saying that intercultural skills were probably more important than language capabilities. そうですね。そういうことを彼は言いたかったんだと思いますね。I can give you one example that happened to me fairly recently. I went to a Japanese company and was talking with the local HR manager. And he was she was very critical about the new managing director that came from Japan. And I was very surprised by her comment because I actually met him the day before for a short interview. And during that short time, I thought he was a very pleasant, very sincere, and forward-looking person. And so what I heard from the HR manager was actually quite a big shock. But when I started asking her questions, what makes you think that he is not a nice person? Something that clicked to my mind is perhaps this new managing director did not have the intercultural skills that he should have. And the conclusion that I came with, talking to this HR manager, was that said, when I asked her, give me an example of why you come up with this conclusion. She said, well, first of all, when I meet him in the morning, he hardly says good morning to me. And I have asked, and she said, I have asked a few other people, and they said a lot of people felt the same because they thought they were ignored by the managing director. However, later on, when I went to see him, I discovered that he was a very talented ex-engineer, but he had a kind of an inferior complex on speaking English. Therefore, I said to him that perhaps from now on, you can't improve your English immediately, but you can change your attitude, and by changing your attitude, I'm sure people will try to understand you much better. So I gave an example. From now on, if you meet somebody in the corridor, look at the person eye to eye, smile, and say good morning in a cheerful manner. And they said, I'll try that. And a couple of months later, I went and met this HR lady again. And she said, what have you said to him? He has transformed. He has changed completely. And I said, why? He's a very nice person now. So this very simple example explains that if you can communicate in the same level to the person living in that country, it's a much more effective way to communicate. Do you understand what I'm talking about? もうね、これはもう本当にね 100% アグリーっていう感じですね。まさにアイコンタクトの我々がねちょっと苦手な部分じゃないですか。でもやはり特に挨拶の時なんかはちゃんとやっぱり顔を見て、それもね笑って、はっきり言うということですよね。彼はよく日本に来てですねちょっとびっくりするのは「いらっしゃいませ」とか「ありがとうございました」とかレストランで言いますけども、こうやって振り向くと誰も自分のことを見てないというようなことがありましてね、やっぱりアイコンタクトってのはすごく大切だと思いますね。
であとやはり挨拶ですよね。まあもし私もイギリスで経験しましたけど、月曜日の朝なんていうのは必ず「How was your weekend?」ここから始まるわけですよね。それで例えばじゃあ「Very good」とだけ言ったらそこで会話止まっちゃうわけですよ。でまあ日本的に言えばね、いやもう疲れてたから家でゴロゴロしてましたよと、これでいいのかもしれないんだけども、それだともう会話が発展しないですね。そこのところでやっぱりもう一歩、いやこうね、野球見に行って楽しかったよとかね、サッカー見に行ったとかね、サッカーテレビで見てた、まあ、あるいは読書をしてました、まあ、何でもいいんですけども、まあ、そこでやっぱりコミュニケーションをやっていくということですよね。一言、まあ、学生にも私言って一言やっぱ多く言いなさいと。で次の会話に発展するようなことを言いなさいって言ってるんですけども、そういう、まあ、対話力というかですね、そういうのはまあちょっとしたコミュニケーション力だと思うんですよね。まあ週末だけじゃなくても、まあ、あと面白い話聞いたんですが、金曜日にですね、これはまずある日本人の駐在員から聞いたんですけど、アメリカにいる、部下に向かって「水曜マンデー」と必ず言えっていうふうにある人からアドバイスをもらったと。でまあアメリカっていう社会がいつ首切られるか分かんない。で水曜マンデーっていうと、まあ、ほっとして週末を過ごせるみたいなね、まあ、それはちょっと話がそれちゃいますけど、まあそういう一言、それもニコッと大きな声ではっきり言うと、ね、今おっしゃったようにそういうことってすごく全然もう相手との距離を縮めるね効果があると思いますね。Let me continue this subject of communication because